Üks mees finissi elus selja kohd seljas, nii et siin see ütelus, et kõik, mis sul on, kannan endaga kaasas. Mõni aeg tagasi finissis ka Eesti korvpalli naiste korvpallikoondise pikaaegne Raudvara Kerli Kosta, ehk Kosta nagu teda kutsutakse. Nii et mitmed naiskorvpalluridki on täna 110 km distantsi võtnud, nii nagu oleme siin finissi elujate hulgas silmanud ka.